muang unduk ditanya. Unduk kasnatria, unduk luwih sujana I Déwa Aji ngénten kakang. Kéngkén pang prasida gelah nang macuwelakan. Sakéwala laksanan cening ané melah nyangon mémé demen. Karo raos mémé cening. Apa Beli. Do, bin munyi kéto-kéto. Tuah cening lakar lantingan bapa mana wekas bin pét bapa suba tua nak sing apa. Yén saja buka kéto cara raosné bapa. Tiang masih bapa pang das tawang. Olas bapa, olas mémé nglekaning tiang meding-meding tiang uli mucenik. Suba tiang madang kelih buka jani. Olas mémé mula dini jang tiang di siur kuaran tiang. Sing ada nyén jalan tiang bakal wales, mula angkihan tiang kalang wadi tiang ngwales kéngkén tresnan bapa. Bah, lo, ya kéné raos pianake di papan. Ija bin, ya nemone tingkah pianak guna bapa tingkah. Melah saja sané laksanané. Tentu saja. Apin kudiang kéngkén, cening nak sayang, pamekas jani. Pang sing énggalan tengai. Patut medal mémé nak suba suud di paon. Suud medal patut ketegané kudiang kena cening tulung di bapa. Nah, ya begitu. Aksamang yang dia yang salah, tapi dia yang mau mémé ngajak aku aksamang yang. Mapan tiang makesiab. Tepuk tiang ini buku jadi cuma ini tiang makesiab. Napa? Makin. Né jani tiang ini berjalan ke muka dan ini ngajak aku. Pang malu tiang kabian. Tiang kang alih penyukut malu bapa patut muda. Ini malu. Nah, tiang sama kita orang. Kadang-kadang kan ini. Nah, begitu atau setiap ini. Kadang-kadang ini. Sing salah kamu. Jani inget ya kebinané dini di padukuhan. Jani suba tengai. Uleng ningkep. Dingsep sapi sing amah apa. Jani kebarengan pianaké ka tegal. Kalau muda kan Bang Ansel beléh luar biasa, jak muda kan balik nih. Aduh. Asal bakal ngatur dayah mai biar demen kena ngatur dayah yang diastun sareng bidik dinonton. Pokokné titiang suksema. Nggih, suksema sareng sami. Oh. Wénten masih kayun nak tepuk tangan. Suksema sané sampun tepuk tangan. Suksema sané sampun tepuk tangan. Pokokné titiang drama suksema. Nggih, sebelum titiang lantur niki ngiring ya, mangda sareng sami pada rahayu kenak sareng sami nggih. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Aduh. Yén amen niki ageng karya ngucap Om Swastiastu kéweh. Ratu Betara, kénten kenapi? Sané mangkin titiang matur malih pisan, sira kayun nguncalang Om Swastiastu titiang, Jaga pacang tunas titiang iriki ring Ida Betara sareng sami sané katurang puja wali, mangda sareng sami sugih. Wawahan malih pisan. Om Swastiastu. Good, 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 good. Suksma, suksma, suksma. Oh, atur tepuk tangan dan tepuk tangan. Ada. Pokoknya yang salam rahayu, yes, good. Asal gua ngatur raya di Gianyar, di Pejeng, wah, sira ten uning bumi seni. Sira ten uning, napi tan wénten iriki ring Pejeng. Makedep wénten drama wénten Gianyar, Gianyar, Gianyar. Harus bangga jadi masyarakat Gianyar. Tabuh. Tok. Premon. Tok. Arjo. Tok. Apa nih yang ada di Gianyar? Luar biasa. Maka titiang nunas ring Ida Dané sareng sami, terutama niki sané ngaturang ayah, niki sekembung tok bulian mabaju putih. Yang biasa mabaju barak, oke. Apa kalian gerangan? Hah? Sing ngelah baju. Mimih di Gianyar sing ngelah baju. Aduh. Amoné gumi sugih Gianyar ora sing ngelah baju. Boleh, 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 boleh. Cuma ada gula nagih. Hei, serius sing sombong. Cuma molas. Jam 2 sing kebohongan. Sekot. Pada bang ini apa jadi ngaku jak sekot. Kurang beli ya, ngaku jak banget. Tapi sing ini, yang penting Ida nunas, Ida Dané sareng sami, smile is the power. Senyum menambah umur, senyum menambah kekuatan luar biasa. Paling tidak. Napi mawinan titiang orang senyum menambah umur? Riantukan sira ja sané senyum, sira ja sané ngatur jempol, sira ja sané tepuk tangan. Ini adalah orang yang sehat, ini adalah orang yang rahayu. Ngatur jempol, saraf jari-jari sehat. Berbicara, saraf sehat. Berpikir, otak sehat. Itu hebatnya, luar biasa. Paling besar tepuk tangan. Pokoknya titiang puniki drama gong duta Kabupaten Gianyar, gelah titiang nyama madan ia I Regik, ia tiga kadén. Gik. Méméh ajak liu bedik né banyak ini di Mudra Sari. Ya, kok bedik, tapi semangat luar biasa. Iraga nini mamargi di Mudra Sari ngiring Ida Ratu Agung. Lén kadi rasa kawibawaan pencingan, kena pencingan kau. Wih. Oh, telinga di. Lanang-lanang sami nganu tinemanan keginan. Wih. Para lingsir-lingsir, ih, ratu saja. Wih. Pajang-pajang, ngaba bunga, kan nangkil ke puri, atur ke puri, atur. Wah, sing demen nepuk kéné, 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 ke Mudra Sari. Yé, bedik jajak cang moto. Cara cang ngeling di teka. Nggih. Koné luwih gumi dini, koné gumi sugih, berarti ngeling cang begedé, cang harus demen nepuk cang gedé. Yén kéto cang orang belih, amen sajané. Sing ada nak menang belih. Bener, bener, nggih. Ané pikir kan mémé orang. Ya, nggih. 12. Nggih. Ada haji, ada hajinya. Nggih. Nggih. Bener. Ada acara lagi. Nggih. Teguh. Wah, aku mau nyamo kan teguh bikin biasa. Menyamo? Bener. Nggih, orang nyamo jajan. Nggih. Menyamo? Mémé orang tuh. Ati sing ora menyamo? Sing ada. Mlingkir. Ampura. 12 tepuk menjadi. 12. Inggih. Tuh, sing jangan ngomah, tapi semain turun aja. Nih, waktu nyamo soleh. Buat tawang, mau nyamo bae, anggon, anggon ban-ban. Mau jejen masuk dia. Bae, sampai selem, kan, jarang, Ki. Oh, bagus nih. Wah, eh, ya. Ci pang nawang. Iya. Mawinan selem baé sang nak ada kawit ada sejarah ini. Batis selem lah sejarah. Inggih, suksma jati. Ini, tumbén ada batis selem ada sejarah. Suksma sejarah. Sebelumnya kita kaya mana kok kuda saya. Oh. Mau besar dengan mamanya. Oh, mama. Wéh, bila sing bocah, wah, omah di désa udah orang mama, lah kecil. Lah, émansipasi yang suka kandungan. Wah, dadi tukang traktor, yolas, melah, ibu. Mau besar dengan mama, kan? Iya. Mama, mapan belum jani cangkem nangkil ke puri. Mapan kamar megelo sing manggo di tika belang ngenumah. Waduh, ya malah. Wih, pada mana teh kelan nangkil ke puri. Jani meleprak masaut kurangnya. Benar. Apa? Dia juga kenal nang keluar ya. Rumah. Rumah. Ya, Mak. Tuh. Begitu. Ini maro jam 3 dari kaplak. Apa masalah jam 3 ya? Takutnya, Mak. Mak, Mak. Ini jadi kalau jalan ke puri pas lepas, saya kan kira-kira itu nah, tuh. Kan kamu nih, jauh. Langsung udah laporan kan. Oh. Aduh, Pak, Bapak. Kuliah yang juga bisa, kan jam rumah kan, Pak. Untung datang, kamu datang, kamu santuk lah dengan tangan. Oh, nyantung. Nah, masalahnya. Begitu langsung cuma kamar ke mangkal musim rumah. Begitu, wah, oh, pesan ampun. Oh. Pun, oke, gampang. Ya. Sing belum selalu kan, ini belum sama kami, kok boleh cari. Oh, artinya gara-gara kaman Jinglus. Nah. Doang ngonci. Nah. Kami ke batis nih. Unduk sing ada, yang orang ni bawa ke dekat hidup di désa. Di bos perawatan, ya nanti sebenarnya ada nak sebelah mana lakukan, jelek sih ada yang sebelah mana. Yang orang sebelah lu, ya, takon ini yang orang sebelah lu. Yang tidak makin sangat dia, maka apa yang melakukan para silakan. Jadi apa kan? Ih, pidan beli harus ngelestarian seni budaya Bali. Nah. Lestarian ni dong nganggo baras. Nah. Sing dadi lek di baras nganggo ugan ngai melajar kan yang sangat. Nah. Boh, kita mengganti aja batu. Oh, batu. Oh. Kita jadi? Boh, kita jadi aja batu. Oh, batu ni. Batu, batu letes Gunung Agung, bino nganggo anjuk kan gitu. Oh, batu ni kangin dah. Panen, angin siapa mau terus ngomong? Oh, batu kangin nang ngonti. Batu kerasan tuh, letes Gunung Agung. Oke, deh warnanya. Selem warna. Oh, selem warnanya. Oh. Jadi sangat, ya, warna selem, sing, ya. Pokoknya kan di sini jelek, kalau di sini di luar, kita bisa lah, ya. Nawang si Megantung. Dua mesti gitu. Bos perawatan, cak kepung, ya, sebang cicang banyak, apa berdiri di Mutrosari, cak mau sebang relawan, oke, ini. Cang sing relawan abal-abal sing sombong. Nggih. Yén dari dini bonding yu. Nah. Banyak dini Mutrosari bonding. Benar. Yén cang ke relawan harus kena memiliki sifat sosial. Oh, sosial. Nah. Nggih, nggih, nggih. Dagang, Pak. Oh. Dagang mikir. Wah, tawak-tawak gitu. Ingat, ingat, ingat. Gelem ya pedalem cang ini. Oh, oh, begitu? Mulih, kemudian alih, cang. Pun injil, Nas. Ilmu biolas. Aku itu pada yang kesuntik. Aduh, kira aku mau nyamuk berayo. Nyamuk berayo harus. Harus jiwa sosial. Lain yang ajak ke rumah sakit. Begitu? Ke rumah sakit. Benar. Jangan bang, apa dana sewa motor sing nyak. Itu relawan. Oh. Niki wau nyerak contoh. Kuliah sosial. Kuliah kopi sako. Kopi sako menyamuk berayo raga sing nyak. Baru aku bin ngantek ke rumah sakit. Oh. Ke di rumah sakit cang banget sewa motor sing nyak. Sing nyak sing motor. Sing nyak. Mana kaki sih? Beleg lengis. Bah! Ya kalau saya nggak ada jiwa sosial yang Oh, gitu. Sosial. Oh, sosial. Tapi, ini. Nah. Apa nih ragu dari pasangan ini? Di puri muda sekali. Iring sampun mangkin itu keluarga muda. Pesen sangkan si sangkan cah. Mapan tugas bawa sida pang sida ya tak dina semua pak lalang jalan. Udah. Luwih sira Sang Hyang Candra. Sapan Cokor Déwa. Yén damian titiang sakadi Sang Hyang Paskala Pati. Gumanti médang nyunar jagat sami sané wénten ring Pura Sari. Gumanti nyunar. Wantah patut sakadi atur nyaman titiang. Rikala kari sapanginjih Palungguh Cokor I Déwa. Rasa angob titiang ngantenang. Taler kawéntenan panjak makasami. Bawa danda-danda mantri sampun siaga. Jaga nampil pawecanan Palungguh Cokor I Déwa. Semeng sakadi mangkin, nitah kawéntenan titiang mangda prasida pedot asih. Minab wénten sané jaga pacang baosang, durus-durus déréng titiang sané agung. Dur. Ya. Kéto masih cai. Inggih, titiang. Luir kadi paripurna kayun. Mesesan ritatkala Kartika masih. Ampun mangda ampun. Inggih napi punika ruang inan ingkang manungsa para Yén wilang-wilang ika, mémé uling sepat patang waton jaya jagat. Nyak pada kapining gelah, kayang jani tan surut-surut, tan tuna ring sajeroning pangubakti. Yén ngawé utamané sabelé. Majeng ring paribaran, majeng ring Ida Wyaji ring Hyang. Mawastu sing ada tongos gelah nyati paman. Sampunang punika panjak. Wahya niat nika sakala niskala yukti kawéntenan titiang. Nyak pada ngiring sakumangkin Palungguh Cokor I Déwa. Mustikannyané iriki ring Puri Talang Murda Sari, wantah titiang patut jaga pacang. Ponaké patut kami atur beli titiang. Yén beli punika widi wadah suraman yang warang titiang namun punapi titiang titiang atur beli. Mirib mabinayang unduk di bikuané ritatkala. Gelah ngayunin cai pan prasida sugra. Semengan pesan jani tampil. Pan pada nyenar pang nawang nang mai pang tampil gelah. Oh, iya. Jenenga cai koné nawang. Sawetaning ada. Ulun ngatur kelik sané gelah. Ana muah mitreka senanda. Ada kedakuan silih sunggil kelakuan. Setata ngawé murah gada. Setata dot ngangkem kedakuan ané lian. Para guru agung, dados purun titiang matur ring inggih Patpur Déwa. Yén pada diri tuan, nyuwun kala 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 duwe katawa data kata. Tinggal wénten juang titiang nayah Patpur Déwa. Inggih, titiang manusa. Aduh. Agung. Nggih. Inggih titiang. Inggih baos gelah punia. Unduk pangubaktin jeneng minangka sing ada jeneng. Inggih. Kéngkén baos ring sajeroning niti sastra. Punapi? Tingkaning suka manut bapa kawéné muang guna pitane. Inggih, wantah betul. Unduk kasenata ya. Unduk luwih sujana Ida Wyaji ngénten jagat. Kéngkén pang prasida gelah nang rejué lanang. Luwih kadi lampah pamargi Ida Wyaji. Inggih, wantah betul, Bagus. Mawinan panegara panyandingé lakar nyang andap kasur. Tanah wani runyat ring anganiré. Pinaka putra tunggal iriki ring jagat. Tapi malih jaga pacang sira, malih jaga pacang tindih. Yén nénten jagaté iriki jaga pacang tindih. Sira malih yén nénten Palungguh Cokor I Déwa. Kaprawiran sing ada lén, sabinané Widya Sastra Sudarma pinaka lima kitab Tribuana. Aduh. Kaprawiran balik gelah sing ada lén kula tuang kasih Abraham. Paos Yaji. Jegég sayaka utama. Ayo patut ngiring gelah jagi kadang. Kualas iki. Pang sing kasét nyén nawang. Panegara mitri kesenanto lakar guragana. Nah, né nyanan siaga. Bagi nawang, raga belah-belah anu. Aku ben raga ada dini di puri. Nah, puri raga Bali dini lestari puri yang ngerana. Ini, ini. Sawilé lakar muluh alas. Mirip giri, gunung, luah, bukan lakar luas. Pastika ada alas tutupan, ada pura nenggal-nenggal. Mapan ring alas sira uni. Patut apa saya, aku apa? Bekal aja senjata. Kalau cuma bibih, aduh. Yén di alas. Coba kok cara di kota aja, cara di kota. Udah dados? Pernah. Punapi? Nawang ada apa adané sarwa mangsa, sarwa kalah. Macan kalah. Bisa ada raksasa. Iya. Ada raksasa di alas. Iya. Ada singa, ada macan. Calingnya. Waduh, waduh. Bekal ikan dadi waktu dia salah tuang, metu. Lu jagung dia dapat seratus. Aduh, tuang. Apa sih, apa? Iya, sing hantu. Baik. Niki menjelang semua. Udah, yén wénten macan, titiang. Ih, mati mana macan iki? Aduh, yén ampun titiang, aku tuh titiang lahir dulu. Ndok ada. Iya, wisesa ya. Lah, lah, aduh, urusan mati macan, saya tanggung jawab. Wah. Sing nyan. Begitu. Nggih. Kang Doli, pang sing nungan aja lu yang Baskara ini. Jalan ini lah. Nggih. Wih, nek, nek, ini di Buana Raja. Aman, jani aman, sing ada angin puting beliung. Aduh, ini mana luar biasa ini jagat ini loh. Cara wong dalu, jampran kejomprot, suka betek. Aduh. Ampunang dong, mangkin deh. Bénjang tiang buka ini, kena angin puting beliung. Dalam calon darai tugasnya udah angin. Kéné tukang munyi né. Aduh, bisa sing kerauhan, orang kerauhan. Oh, no. Yang untung mau balik di laut tuh. Ini angin. Luar biasa. Bumi jadi, bumi tegaknya. Tegak. Tiang gén harus masaput poleng. Sing lah saput poleng, barang kanggoang. Majalan sing dadi dini no. Wes kekéné luwihang bumi dini. Magenep aduh. Lepuh krama istri dini pih luar biasa. Nyak pén cara jani nyanggra odalan. Wantah nyak saling pateguhin. Tios sajak sing tiangé, yén niki ampun modern sami, yén sing tiangé nu tradisional. Lho. Niki ampun mewah ya. Sing dadi makelo harus akenyap. Memarekan ini ngiring Dwagung Istri agak sedeng nih, agak buduh. Nih, Dwagung Istri agak buduh nih, bekewah nih. Bekejang aja nak bumi tengah tuh, buduh. Ija, Bu, apa lungsur nih? sing matulihan, sing nangéng. Persis cara mémén tiangé jumah to. Tapi mémén tiangé patuh, cara ibu mabaju biru né, biru pegadang. Kadi nika pun, wih, masa nak ramé kadi niki, nuun banten kumbungan. Wih, wanci silver. Misi kuning-kuning, Dik. Wah, majalan ini, wah, mau sepatu, mau sandal jinjit, serak, jalan. Agak mokoh, Dik. Ah. Jadi, persis ini, ini. Iya. Karena sudah mangku, ya. Ya, mangku. Ya, mangku panti mungkin. Mending mangku panti napi? Panti jompo. Ada pamekasné deh tiang ngiring Dwagung Istri niki. Dwagung Istri. Dwagung Istri. Ya. Lu pakaian dong, lu. Oh, ketara, oh. Ketara aja, Cai. Kenyang nama lu, Dik, naik jegég cai. Jegég cai. Pas kekéné di Buana Raja, pragat nak tua-tua caplok kan tepuk cai. Sumpah, bener. Kéngkén sama jodoh, kéné unduk, tua-tua kan tepuk cai, kéné cara ngalih bajang-bajang. Truna-truna, kawan. Sing kanggo orang tua-tua, ja protes langsung. Igesan, igesan, dek, tiga, raga, igesan. Duduk, duduk, duduk. Pénsen jero kedut macelep mrika nggih. Kéné kan tepuk konyang kan. Sing ada apa nak truna-truna, mesti ke konyang, kéné-kéné tepuk dah. Lingsir-lingsir kan tepuk cingak tiangé. Oh, sudah ya. Oh, bedepek nggih. Ratu Joda sampun mrika, Ratu Joda meneng. Ratu Joda. Oh, tuh, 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 tuh. Wih. Si Ape, Ratu Joda. Nang tinggal ada potongan cang. Ah. Ratu Joda. Kéné cang bajang. Oh. Nang rayu apa cang mara teka, jegég apa kéngkén, kéto, nah, kawan. Kéngkén nang rayu. Adi kéto. Matiang mulai nu malam makebles, matiang ngebu. Sing dot, sing dot si Dayang kéné apa gedé jani, sing gedé sa tepuk ya. Sila kan dot kan malu moh ratu. Kéngkén. Yang berpikir bener. Berpikir kéngkén. Tan uning kasakadi niki lho. Yén pidan agak mapecah atuh lu kéngkén. Kéngkén kéto. Pan jani. Yén manus-manus yén atuh. Nyén. Né manus, eh? Aduh, aduh. Ci manus-manus ya? Sing tepuk ci kemang rampén ya tadi itu. Weh, gas tuh konengan tuh. Sekarang nawang kan emangnya jadi campur. Weh, gas. Tuh, dia kini. Masa sih? Ayo. Bang. Kéné, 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 kan buat awak aja, buat awak aja, kenapa sih kéné, kéné, kéné? Kenapa kena dia, eh? Kéné, kasih fokus ke ngidung ci. Ambil nenek-nenek, kalau lupa ke bajang, malu jadi. Boleh lah, kan? Sing tak lihat sorotan. Pang tawang, Cang. Pang tawang yang nenek nak nu bajang. Tolih nak kéné aban-aban yang Kalong ni kalong joda. Konyang di Buana Raja kalong ni cenik-cenik joda ni. Cang emas 50 gram lah, bos. Wih. Kanti lélé, kéné lah, wong cang amun. Iya, nak sugih kan, kéné nak tu. Ulian sugih, cang. Ulian sugih, cang, ulian sugih, sing ada nak kenyang. Sing ada nak mani moang, cang. Dan ya ulian sugih, atuh nak agak sinting, tau. Sintingnya kéngkén. Dia nak yang buduh ya, apa? Aki buduh, kéné baju kéngkén, kok kemudian orang buduh. Betawang lah barang besik, dia tanya-tanya, oh. Kemudian kan bes kéné, sing ada nak kenyang. Ijo jani apa barang kéné. Nih, Kak, nih, Bang. Mai, Kak, mai kemang rampé, Kak. Nih, Kak. Au, sing nyak dini di rauh. Jelék san cangé. Hah? Adi kanti kéto Kak sing nyak jak cang jelék san cangé. Yé, moné kéto coba rayu. Sing maan ngerayu kéto-kéto. Men né kéngkén ngerayu né, bo. Bodoh lah. Ada yang kacamata, kacamata. Eh, itu cocok nih, kalau. Ya, pada kacamata lagi rayu saja bes-bes pakai panah tepuk itu ayo. Iya, nak kalem panah. Nah, anu kéto. Hah? Kalem-kalem, anu kalem apa banyak sahabat cangé bersandar. Béh. Sing, nak rabin sing ada nih. Kalau umum cang nyanyi. Tahu umum. Kalau yang nenek nak kéné nu bajang. Iseng tiang jani manuturan. Unduk tiang jani pangdidi. Marasa tiang sing ngalah genggelan. Mangipi tiang kén anaké bagus. Oh, jepasan betul-betul. Ada tuh harus kena bagus gini. Aduh, bedék-bedék jauh dari gini-gini. Seperti sesengaja mengatakan, hujan di atas, banjir di bawah. Artiné kéto, Nay. Artiné kéto, Nay. Artiné? Ubang di atas, kenyir di bawah. Jaman atuh ngomong ika tadi. Hah, nak bongol jak kolot tuh. Pas kéto, wé, pas kéto. Cuma dia yang berdua ngerti bahasa. Yang orang cicang, budo orang cicang. Nggih, budo. Dia ada ya ada kéto. Kéné bang nak jegég ngang, ngap, dia sasar malu puasa sasar tuh. Ratu. Nying. Iya, sing ngoyong itu. Engkén. Dia pusing ini berpikir nih. Pusing engkén. Nih kayaknya untung macelana di tengah ya. Nak boy ingu saji nempuk ke jegég ke. Sing sekan nih. Engkén. Cot. Adi aduh nak kéné. Né pidan man ngempu kayang jani sing kayak mana. Oyong, tilas nang ibu eh. Nasa tu abang istri nagi ajak si mengura nak sorry ke malu. Adi sorry malu ngone. Kéngkén bilang cek. Dot, dot malu ke ratu ngalih cowok ada kéngkén. Eh, kriteria. Ada kéngkén kriteria malu ke ratu. Panci nawan, ah, panci nawan. Kriteria cai. Hah? Mulutnya agak sedikit jebeng. Pas banget tuh. Bodinya seperti aqua galon. Wah, saya, Pak. Perutnya besar, kerahnya mempriretan. Ah. Yén nyidang, yén nyidang. Betul, Bang. Tangkahné pang misi bulu. Eh, misi, misi, misi. Aduh, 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 aduh. Enggak semriwing-semriwing tadi. Iya, iya, percis saya tuh. Ané paling penting. Tapi ané paling penting. Karena yang dua gong istri. Hah? Harus sugih. Ada. Jengkel. Yé, ini nak pembantu nih di puri lekan. Adi ci merasa cara kang ada nak dua gong putra, pangnya cocok ada dua gong putri. Oke. Dan suwe malu ibaci baju berak, enak dong ada cak permisi. Marah ada ci ngempu cak uling jenik. Kangguang motoké kangguang ngempu, da dibaca, sampai empu tu. Eh, kayak mikir tanya yang mana? Dot sebenarnya. Iya, Ratu. Luar biasa, kok adi ada nak ke Wéh, yén sakadi puniki. Ah. Aku tan polih rabi. Amoné bajangé kanti mategil. Ah, nying, ah, nying. Sing laku nying. Bocor gelah rama inang sakti. Benar. Inget ci kén ajin nyané? Nggih. Ija ya laku, sing taén ngruang panak. Wih, nika ampun. Panes basa aja. Mangkin, mangkin. Wénten galah mangkin. Engkén. Wénten paruman mangkin. Ring puri. Engkén artiné tangkil ngaji kéto. Eh, paling kuat, Cak. Nika lah ajin Palungguh Ratu, punapi nyatu. Ci ngalih nah, cang pagedeg basa aja ajin. Eh, pagedeg aja terus. Ngalih, ngalih. Ngalih. Apa? Yén namung buat ini dibuat raja. Pati rasa tanpa cinta. Sulit terima kasih. Aku rasa cukup langit. Ceklah belum kurini. Udan undang undang. Wan pindah kanti suarga itu. Putar dulu. Né sing ada lén, mula tuah cihna sang pragané luwih mamelah kakak. Apa buin lantas magelar ané kabaos panca setiti darma ing Prabu. Awinan sida salah, sabulet salunglung sabaya antah. Iya, aku ngadeg linggih Ida Sang Prabu. Yén ada wani, Resi Agung suba madan pelungkah. Tukang cérék-cérék itu, ini dibuat maju tagihan kéngkén. Langit, ya, aduh. Tanpa samandana petekan cai, bangkit cai jani. Saja kan mriki tiang cingak, tiang, tiang Palungguh Ratu, wih, aing. Bapa. Nang bapa takon cai sami. Napi, napi? Dongeng saya tuh. Nggih, nggih, napi nika? Yén alehan di Buana Raja, ada ngewani kene kodang. Wah, yang sekal tak wénten. Lén. Ih, iya. Ada utusan uli Puri Pangawan. Napi nika? Ida Anaké Agung bakal ngadang ané madan paséban. Ah, apa nika paséban nika? Sayuwakti titiang Niraji Oto pénten. Pang sing Panuda. Bagus, nang aku mau ke bapa. Begitu terus, titiang pilih. Iya. Pang sing lihat bapa, cai, rap, tak kemudahan, tak aku. Iya. Mantenang wah kagodanang Palungguh Cokor Déwa. Risap-sap Sang Hyang Indra kadi rasa mapanemuan Palungguh Cokor Déwa. Ring jagaté sané prasida gumanti ngetesin getipun banyak ritatkala kapantesan. Para pangabih gelahé. Buat atur paman, buat pangajung paman, sida gelah pangayuban. Adi kasirakin tirta pawitra. Apa mau? Mapan paman sida, pakedék, pakenyuk. Kita masih banyak. Tangkil, gelah. rasa purun ring linggih Palungguh Cokor Déwa, kadi rasa ring pewayangan Palungguh Cokor Déwa ipun nénten. Iya, yén Paman masanget, nyumbulin kadi linggih. Mapan jelé melah tuah Paman. Adané dingin kemelahan jagat Dwaraka. Inggih. Suah sing ada lén sangkaning Paman. Sué. Abih. Kimat titiang ring Palungguh Cokor Déwa. Yén dados tunas sampunang Palungguh Cokor Déwa banget nyumbungan kadi sikian titiang. Gumanti swadarmaning Sang Pawatih ngabih linggih Palungguh Cokor Déwa malih pidan, malih pidan. Nyinayang pangubakti ring Palungguh Cokor Déwa. Apa buin engkas panjaké? Ya, engkas giling sebelum sembahyang tamu. Sing tuh ati, ati api Allah. Sami punika sangkaning Palungguh Cokor Déwa. Awinan wénten kabaos asih pengiyuh lawaning bakti. Duaning Palungguh Cokor Déwa lédang ring panjak, sinah ipun dadi panjak bakti. Yén kanti lantas panjaké matugas sesai, apa buin di paumah lantas paumah sesai, ngiridon dadi gelah. Amel jagat. Dadi kedékan bumi lantas gelah. Sing to sané sanget kula. Kemawon kadi mangkin sané mawinan titiang kemeng ring baos Palungguh Cokor Déwa. Menawi nénten wénten asasih Palungguh Cokor Déwa sampun mawéntenan. Kadi mangkin wénten adat putusan pekarang kepatihan mangda nika sané usul. Kondén kadi rasa misi lamun daging kayun gelah. Mapan manut kadi kecap aksara. Rwa widéda di guminé tuah sing dadi pasahan. Nété paunduk. Ada né dini di. Ada buka cening pianak gelah di paman. Ya. Tapi sebilang kok kan gelah berangkat. Sebilang takon gelah berangkat. Dija ngiring tuna sayang gelah tapi. Oh, yén kadi punika, durung manah antuk titiang. Pungkas ipun kala-kala. Nah, cai jangi, nggih, titiang, Ratu. Ngiring Gusti Kai. Sayuwakti nika. Wih, nangis terus gitu. Ngantukan tan mulai-mulai rapi. Sira nang wani sané hadap. Ingat kang gelah, yén itu ngatur cerita apa? Ya, begitu petikan ikan itu, bener, Pak. Nggih. Bapak Istri. Aku nak ketat, Pak. Nah, kéngkén kuda-kuda seneng ngaji. Bukan. Kéngkén. Ya, Muang. Apa? Ratu. Ya, Ratu. Sing kon-kon, Cik. Kangguang boleh ke kangguang. Ya, Ratu, Paman. Iya. Ati cicoknya sudah alén-alén ketepuk. Titiang sesenap dan gagah duéné. Nabrak banyak sedina-dina. Sibuk. Rauh dan bisa. Wah, sibuk, sibuk. Nah, sing kéngkén, sing kéngkén. Mana kopi, kopi, nah. Wah, sampun waktu. Aduh, Paman. Kéngkén. Nah, bangun lalu, bangun lalu, kéngkén. Lengkap bawa si anak lingsir. Anak lingsir. Nyén to. Ngelah nu aji, ngelah. Sing ba mati yo. Punapa? Oh. Kéngkén. Patut-patut Palungguh Cokor Déwa. Adéng-adéng Mangku Déwa ngraos. Namai mau kena. Siapa kamu? Apa mah? Patut. Oh, nénten dados pada sapunika. Yang aku tidak. Menawi nénten Palungguh Cokor Déwa ngraka rai ring Wanaraja. Paman, sing gedeg basangé. Boning ké bajang yang kanti bajang mategel. Sing begitu yén paman rasané ngelah oka, sing begitu ngalihang kurenan. Bang manggo apa bang rampén yang nénék ané kebiak-kebiak né. Wau kamanah antuk titiang pikobet Ida Anak Bali. Yén tadi pun terus. Suba jani krasa. Apa mawinan Déwa kéto, aku menjadi pengampun. Né Déwa nyet ngalih anak muani. Ya iyalah. Masa bang kéné bajang? Kénkén kena ajiné, kénkén. Yén kéto nyet Déwané, prasida aji. Aku doi Déwa lakar ngalih anak muani. Wih. Besik, gaul, wih. 15 aji. Wih. Bolas tuh. Aduh, bolas. Aduh. Ih, ya. Bolas koné né. Bolas tuh. Ngejer ngentut yang ini. Ngejer ngentut yang alih bolas. Yén sing ban kurang bisa uap kepala bene. Kang Hyang siki manten, ampun aja mas liu-liu. Mangkin buktiang manten, ané paling duwungé, ané dadi raja, ané kénten, ané aliang tawang aji. Sing tanggal gitu, bos. Senuné ada pengabih déwané, aku ke déwa nyet déwa. Presida aji. Né mana ya? Aji sayang, ya begitu mi alu deh mi mi. Mi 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 mi. Mat kéngkén, mat aji sing aliang-aliang sunang, kan? Tetapi kadang aji ngejal-ngejal tiang waktu cenik. Makin ingat aji kan ngejal-ngejal aji pidan. Paman yén rencana cening ya anak. Abang presida aja mana anak. Oh, titiang sampun mamanahin, inggih kawéntenan titiang. Yén dados puniki titiang mamanahin, mangda pepangan sang matur luwih, nika sané kacunduk ring titiang. Bang ya, titiang dadi mapusara. Aduh, paman. Yén sing yén paman presida, matur ring kaping tiga. Inggih. Oh, aduh, ada di pangkir aku. Sarana itu yén aku jalan. Inggih. Mumpun muncul kau dewa. Niki, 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 paman, paman yang ngitung, paman. Aduh. Yén kéné cara percaya, nyi. Terus? Pak, aduh, nggih, nggih. Nggih, nggih, matur suksma, Aji, nggih. Itu malu, itu sayang. Yén énten wau yén tiang sayang, masih aja Aji. Mangkin punapi? Aji malu pisan kata. Oh, kénten. Bang, ke paman ini mau. Nggih, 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 mriko nang sana dulu, nae. Wih, di mana tuh? Apa nih? Nyi, apa nih? Paman, ternyata sayang Aji, ya. Nengil-nengil ternyata bengelah rencana aja, Paman. Aduh. Yang ngiring sedina-dina anak lingsir, gumanti pikangkan Ida Palungguh Cokor Déwa mangda saé pepadan. Sekat, Paman. Nggih. Iya, begitu kéné carané jani. Tangan. Nyén ke targetné jani né. Ring sira titiang malik metu. Sebinané ring Palungguh Cokor Déwa iring titiang saking langit. Saisin pelangkiran titiang Ratu Agung katur ring Palungguh Cokor Déwa. Saisin pelangkiran? Inggih. Dok kanti ketai-tai pikul apa Paman? Tai pikul. Yang punya isin pelangkir apa? Aduh, lanjut. Tang, tang, mangda Palungguh Cokor Déwa pawikan. Pangapit Ratu titiang puniki mabrek punika guna. Wih, mabrek guna-guna penting ya. Karena napi nika, napi nika, guna-guna napi nika? Ané madan tungtung tangis. Tungtung. Becik pangpung buah. bapa buang. Jaran sutra aja pangawan. Jaran sutra. Ada madan jaran buyang. Wih, jaran buyang. Ya, wih. Cokor Déwa. Ané kéngkén asané cocok nih untuk dia. Nang pun mau Cokor Déwa ini. Bener. Mana nih? Nih, dah, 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 jaran buyang, ah. Es, es. Pikir, aku pikir. Apa? Ané kéngkén asané lu. Marah habis itu tung, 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 sahur, aduh, Tuhan, kemana? Itu lu, oh, bang misi kejek-kejek, oh, jeng, jeng. Paling itu, paling itu. Wih, wih, sekan, sekan modal nih. Saya bapak, ada mata aja. Buka malu nih. Wih, sekan nih. Ampun, nak lapak-lapak. Ini penuh. Ampun, nak laki. Udah laki-laki malu nih. Ben pesuah. Sepanjang guna jangan ke sisi. Nih, wih. Nih, mana sekan balian, balian anu nih. Nih, nih, keluka ke jani. Sing seger, cang suud, cang buda-buda ke kéné nih. Nih, lagi luka ke nih jani. Oh. Ya, éngkén, éngkén. Sané mangkin. Sané pingit katut nang Palungguh Cokor I Déwa. Wih, ané paling sakti. Ané paling pingit. Apa tuh, Paman? Apa tuh, Paman? Ayo, apa nih, Paman? Siapa pemimpin saya? Melang, melang, sini, melang. Wih, Ratu. Oh, niki mukena kaki jinah bolong. Oh, jinah bolong. Ijo man pes bolong kali gedé nih. Bulan. Luas kali. Oh, ini jinah bulan. Nggih. Éngkén kegunaannya nih. Yén Palungguh Cokor Déwa nganggén puniki jinah. Sané manggihin pinaka napi kayun Palungguh Cokor Déwa jinah katutup saking mriki. Artiné saluk kan nénéné? Inggih. Wih, Ratu. Kémaon wénten puniki pejapané. Misi pejapané. Inggih, éngkén artiné. Nggih, puniki. Mantra, mantra. Kok kéné aku antas tuh cara kalung puluk kok kéné nih. Nika pecina nika. Ya gedé san kegemet cang. Ya pasti kan liu ning ngasukin di bolong-bolong. Peciri dong, bolong. Cing, mula cai ngerti, cai mula. Wih, Ratu, gedéan ke kalung jodan, eh. Oh, puniki pis bolong jinah ular. Bos sekan nih, di jaket ini jeneng kalung nih. Sing melaib yang wani nepuk ke kéné aé gedé nih. Wénten panyeroan gedé, menawi langkung ring sasur. Ika ring karang kepatihan puniki sampun anggén. Wih, manjur berarti nih. Aduh, tapi mau ketok iki jadi kayaknya jadi paman. Iya, tuh. Yang kita menaduh, yang patut-patut. Mangda sampun ngiringan itu perlu coba. Belang, nih, belang. Niki. Oh, minggat rupanku kadi Sang Hyang Wajib. Apa? Adi kamu lantang nih. Adi nih. Oh, minggat rupanku Sang Hyang Wajib. Oh, Sang Hyang Wajib. Wéh, adi nu kuangan nu. Nak ke dalam hati. Oh, ini di dalam hati. Siapa kang demikian? Oh, senang. Siapa kang demikian? Siapa? Siapa kadén? Siapa neleng rupanku? Rupanku? Teka asih. Teka asih. Buduh paling, buduh paling. Buduh paling, buduh paling. Inget ring awak siranku. Inget apa? Inget ring awak siranku. Menget ring awak siranku. Wong kedep sini mandi manturanku. Makin wénten malih puniki japané. Kéngkén, Bén. Ang, ang. Ang, ang. Iki saya ngawak. Cokor Déwa, yén mau ang ping tiga, ketepen cokor panggung. Sedua, lu. Ih, Ratu, ja apal cang kéné, Nyi, Nyi. Ang, otak cang éngéng apa kéné? Ulang, ulang, ulang. Mangkin Palungguh Cokor Déwa puniki melihat puniki ring angkasa. Ah, ah, ah. Ah, ah, ah. Nengkleng Palungguh Cokor Déwa. Tapi misi nengkleng. Nengkleng, nengkleng, nengkleng. Tadi kok kepegenep, saya sing kabur nak wani kénéan nih. Aduh. Nengkleng. Mangkin lukat ya Palungguh Cokor Déwa. Oh, lukat, lukat bolongan aku sekolah. Lukat. Ya lukat, ya lukat. Benar cakap kesan sapu dok, begitu. Oh, lukat sang putu dengan. Sumurup ring sangkelika murup. Lukat sangkelika sumurup ring sangkelika. Lukat sangkelika sumurup ring sangkelika. Lukat sangkelika sumurup ring sangkelika. Aduh, aduh, menang. Aduh, mai. Busuk, busuk, busuk. Ini dong, ini dong, dong. Kéngkén, kéngkén banyak dong. Nanti gue cek. Pokokné isin mantra. Ang, ang, ang. Ketempang dulu. Ang, ang, ang. Isin nengkleng, Dik. Pang cara tulak tunggul, Cang. Tulak tunggul. Inggih. Oh. Oh. Pang, Dik. Yé, cai, sapa? Ngoyong, nah malu ngoyong, Bang, yang idung malu tawang. Eh, paman, Dik, cek angin. Nggih. Bungkung bapané kalah. Ané nyusup nggih. Sang Hyang Kaum, Bang. Hah? Sang Hyang Kaum. Sang Hyang Kaum apa, Bang? Yé, yé. Eh. Amun dogén, Paman. Ih, cak anu. Aduh, matur suksma jero balian ya. Aduh, matur suksma. Balik bos dia tuh. Eh, iya, iya. Wih, asané ius besok pegang alih nak dulu aja. Ius pas kepuk tiang di kantin nyelep isi. Cegek, cegek. Ngentenan polong palungguh ratuné betén. Aja betén kén, macam-macam nih, sing orang tua sakit. Sangkale gudeg tawang iki bok cara dok dodone. Pasé ngeras terus. Dan ya kénten, nak kénten, putnya gandeng nu cenik, nak cenik bolong nih. Menjadi? Ibu gedé. Awak. Eh, jadi nah. Eh? Coba tes malu nih. Tes. Seken mengkuno nih pasti bocor, Cak. Tes, tes. Bat, bat, burung tengah tinggal bawa kéné-kéné yang. Coba tes. Pang maguna. Pang maguna. Pang pas. Ané kéné tes malu nih.